Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Septembor 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé dui dece miliyóre border sáf goríbo hoódde mamala yián ónora óite fare 2% ódda no buzó, mor kéyale. Aró kissú koumi hotá ókkol beci asé. Min Aung Hlaing sorkar, Sai Kaunsi ziba asé, iba PDF ore dec gosái dibo de héndilla ekkán. Mani, tuáñra log ói en hoi no dibo. Ítarattú borabor ufojukto hoódde, mani, tará zodi borabor levelot foóñse de óile, tóile ítara asté gorí hoti zaiboi de, héndilla ekkán rasta dahá zar. Tóu Rohingyare no dibo. Lekin tuáñra rait din 24 gónta tarár loi tabbegiri edde sutiyagiri, tuáñra ín gorár mazé tái zorgoi, kintu kissú hotábattára ónorare hoiyúm. Tabbe goródde yián kiyán hoódde óile, foila cúrut tabbe óilde dui dece miting goríyore, border guard fulic ókkole, BGB ókkole miting goríyore ki hoódde hoódde, añára dase border mazé háraf manúic asé de híinore sáf gorí felaiyum. Duni dece ítara intú lamibo, ítara untú lamibo, flag miting óiye. Naikkon siri hoódde hínti. E miting ibáye Mongdor border mazé, Busidongor border mazé, Busidongor de inti, Tombazar inti kissú faiyé de ói táile, e border or gurár maincóre háir no rakíbo. Hoódde Britice Samicore de asé, sodori hoór hoódde, endilla uggúa sodoriye, ziyañta táito duk dil maincóre, ónorare kissá age hoóilam. Mori baade duk diyé. Ene, iya yó halot óiye. So, lagai hone der, nuksan hone gorer, ónora becók zano. Becók zano hoódde, óriye báñgile zeén teén, bouwe báñgile biddanac, tuáñra hoilé zeén teén sole de, añára hoilé biddanac, ite kiyá en hoilé, uite kiyá en hoilé, hoboror mazé maa baf táite musibot ói zagói. Hétolla ónorare yián añára, aññí nize dóriyoré no hoóidde, bal ónora buzóin hotá age hoiyá asé de, hétolla fottín fúnodde ítara buzíba de. Eddin eri di eddin fúnodde óile ítarar ham no hámaká cisínoré buzí faron. Ene tuñí hóbor fúnoiya yó, hodún bout dhoilla hóbor hoóiya asé. Bout dhoilla hóbor fúnoiya yó asé. Ene, te hétolla. So, dui dece miting goijjé, border or mazé fera fera hodún manúic asé de híinoré loraibálla goijjé, héen tháijjo no, ónora no, no. Eçé border ot, Bangalor border de hono sáf gora no foré, tarár gán national democracy no solileyó, public democracy zodi no solileyó, tarár gánor mazé hom se hom 3% democracy de hámaká asé, 4% democracy de hámaká asé. Tóile añárattú de kiccú nái. Toi sáf gora foredde añárar gán na. Toi ó Tongkir faáror tola óite eçé bútore Azafor doijja foijjonto, Azafor doijja mani óilde Nafor doijja hoóde eriya. Bangalor maincé zodi Nafor doijja en hoilé añárálla yián Azafor doijja óiye. Ei Azafor doijja foijjonto zettór zaga asé mazé yiánor bútore fulic fiyadaye hól háibo, onoráre dui ekzon, dui ekzon ziín manúic asó yá, iín fottí fara fara telifón gorí gorí, telifón gorí gorí, hon hoddúrot asó, hon asó, hoçé asó, keén asó, keén nái, ki gorór, hoçé gorór, keén gorór, iín hóbor ókkol bekkín ítararé diyé. Iín ítararé diyé. Onorá híin ítara faiyé de, dui dece miting goijjé en hoddíya, kintu hodún tabbe ókkole der. Tabbe iín honnín tuáñra zano né? Maincóttu fusár asár gorí so. Tabbe ókkole ítararé Bangalor BGB re der, hítara uitarár loi boiçók goijjé fán goríyoré ítararé der. Tuáñra eçé eto zon asé, folanar górot eto zon asé, ite eçé asé, ite eçé asé, manúic iín dór ziyól de. Hotá buzón né? Toi aró goró goi, aró goró. Tabbe goríyoré cánti fodde óile goró. Aññí odinna, incáalla, sámmor bicíbbar ó zaiyum, Allah zodi basai raké, noóile buidbare gorí zaiyum, héramot bicíbbare buidbare ók. Édin hoilam, tuáñra loi añára loi bana honnán bec hon de hoi faro ni? Tuáñra añáráre ducmon buzor, añára tuáñráre dusto buzir. Tuáñra añárálla boddua goror, añára tuáñrálla hás dua gorir, háiror dua gorir. Allah, tui ítarare hédayot de. Allah, ítarare bura hamottú basai rak. Amin. Tuáñrálla añára loi sirif eddur bec hon de. Allar górot zaiyum de, eçe yó hoiyum de dhak mari mari, "Ó Allah, tor hala góror dorozat aiccí, añárar manúic inore hédayot gor." Eçe zaiyóre yó hotá. Kiyá? Húdur nir hó. Nir. Honó háta sára, hosúr sára hudum maincóre bola zuri tuáñra dhak mariyóre dorabo de bordaror mazé yá. Ala kulli hal. Tóile Cisianottí ó bordarbaci ókkol, ekule okule zará asó, iínottí tuáñra basi táko, faidat táiba. Keéngorí basiba hoódde tuáñr zaga mozin tuñí buziba Cisianoré. Tuñí keéngorí basiba en hoódde yián tuáñr zaga mozin tuñí buziba. Tuáñre buddí diyóre zudi basaba foredde óile, Allattú magiyóre hodún maincé hélom raké demakor mazé. Allaye hodún cis eéñte de, hóde tui insán duniyait zabi, duniyait za, ai, éçe zaiyóre, gou, mou, toñçi, bát, faní hábi de hodún hísab nai né. Yar baade hodún Allattú magile especial hodún ilham de, akol de. Iín loiyóre manúic beci popular ó, beci, de asé cúçal ó manúic iín. E cúçal ahol iín nizottú nai de óile Allattú magiyóre lo. Allattú magiyóre loile tuáñra faidat táiba de. Iín huníkiyóre huníkiye elóm iín di no fare. Dile híin de asé buke cókponor dhékki eman éilla lage. Muúntu endilla óit fari ya, en hoódde no niya. Eé? Keti gurar mazé thair mas faiye en hoilde, keti gurar mazé hodún thair mas uggúa bóle teri fater de, cóinno fat farar de, 12 bosór moloi foriyóre, faic no de fua, hóde teri fat fori agói. Abbar zaiyóre hóde cóinno fat fori agói. Toi keti gurar mazé thair mas fail de. Fua na keti soódde eçe, moris keti soódde eçe, naris keti soódde eçe, atikka bor maijjé motto thair mas, holi mas dór forar de. Buzón né? Hétale tuáñrare cisín bola zuri dile tuáñra inor ahamiyot no buziba, bor buli buziba, buke cópponot dekkiban. Ebbar dekiyóre, ya ebbar aiccé, monot foriyóre ebbar aiccé, maincór foti ebbar aiccé, buziyóre ebbar aiccé, tin sair bar añci félaiye iti. Tar gáte kotkotai añci uçibo, ya yendilla óibo. Elóm iín héndilla. No táile Allattú magiyóre buzó. Siyar bade zaiyóre koumi than sob somoi raikkó. Koumi than hár ottór mazé raikkó. Allaye bekkúnore rakabók. Koumi than no rakó de óile tuáñr koum azi zaibo, mane tuáñr nosol mori zaibo goi. Isali sob foñsóinna tuáñlla kiyé no táibo de, yián buziba de. Hétale cisíyan sob somoi rakíto hoiyé de. Faillé de, ere kiyór baf, kiyór fua nai. Hodún maincóttu de dhak fari no eler buddí, decór mazé bosór thiya sur goijjé. Eé? Kissú kissú farar mazé be sur bóra. E sura sailé tara farat, o sura sailé tara farat, e sura sailé tara farat, kura sur sailé tara farat, nun sur sailé tara farat. Bóra. Surin baáre neiliyóre buddí gorá cúru goijjé. Ó ma, eçé ena ham beggín. Eçé de matiyó fare, matiyé. Eçé de aññí matilé manúice matiyé, cíyalor dóil. Eggúa matilé areggúar andaz iccá hoódde. Buddí gorá cúru goijjé. Hoódde giya, noni ki nam hoó, buigyani eggúa biya goijjíle hoilám de barbar hoóidde. Buigyani eggúa bóle biya goijjé ni, íte bigyan foórai félaiye. Agun hotá hoóde eriyó bafe sinti ore hailla zot dit fare, raitta mumi ulo it fare, eilla teilla hoóde ya, hí foórai félaiye biya, iye, bouwe tare héndilla zalaiye hoile de ekka beçiyan dite guccí uçe hísabe héndilla piyar goijjé de, e piyarot mazé íte biyul ói giyói de. Tar fóte ham goittó de ítare fusár gorédde. Bigyan hodin ki cis? Biya gorí bou solone, bou solone na asól cis de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.